Tsawra nu wa ni e, tengman ai mungga gaw anhte a matu n-gun re, anhte a atsam re, anhte myit mada shara re, anhte a shawng lam nhtoi re law. Dai mungga sha yawng hkra hpe n-gun atsam nnan jaw u ga. Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta gaw gap ai lam, asak aprat gaw gap ai lam, dinghku gaw gap ai lam, tinang dum nta gaw gap ai lam, tinang myit mada shara shawng lam aprat hpe gaw gap ai lam, gara kaw madung tawn na gaw gap nga ga ta? Anhte nta ngai ngai galaw yang, ngang kang lu na matu, nambat langai gaw, npawt hkridun, foundation ngu ai hpe, manu mana ahkyak hkra galaw re. Ya dai ni ahkyak ai npawt hkridun hpe gara kaw shadun nna, na a asak hkrung lam, nye a asak hkrung lam, na a dinghku, nye a dinghku hpe gaw gap nga ga ta? Ya dai ni myit yu ga. Chyum mungga hta e Mahte laika daw ba 7, daw kaji 24 kaw na 27 du hkra, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai timung, lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zai bru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai. Dai a kadawng daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan wu ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi Madu yawng hpe jahtoi ya nga u ga. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu tsun mat wa, shi a mungga hkaw tsun ai, dai tengman ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai hpe tsun mayu ai. Dai gaw masha lahkawng a lam hpe shi ga shadawn hpe jaw ai. Marai langai mi gaw nye a ga na nna, lunghkrung ntsa hta shi nta hpe gaw gap ai. Lunghkrung ntsa hta gaw gap da ai majaw, nbung laru wa nna hka tung wa hte dai nta hpe adawt timung, n kadawng daw lu ai. Ndai nye a ga hpe na nna n hkan galaw ai wa kadai rai timung, zai bru jang ntsa gaw nta hpe gap da ai masha angawk hte bung ai. Marang htu wa nna, hka tung wa ai hte, dai hpe wa adawt ai shaloi, yawng hkra kadawng daw mat ai. Dai a kadawng daw mat ai gaw, hpa baw ta i, nyawp rap, nyawp rap rai nga ai. Ya dai ni myit tsun sai. Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte lang hte lang, lang hte lang na la tsun sai. E re law, teng ai law, jaw ai law, amen law. Anhte yin la chye ga ai. Rai tim, tatut hta tinang a npawt hkridun shatai ai, ahkyak tawn ai, tinang a kamhpa shara majing hpa baw rai ta? Anhte myit yu ga. Ya anhte asak hkrung lam anhte a prat, mu lu ai ja sutgan, mu lu ai arawng aya, mu lu ai tinang a tsawm htap ai lam, mu lu ai mying kaba lam, mu lu ai mying gumhkawng ai lam gaw, mu lu ai arawng sadang, arawng aya, mu lu ai hpaji myit chye myit chyang tinang a nyan hta shamyet shanan let asak hkrung nga kun? Anhte kamsham ni re majaw, garai garai gaw nga na re, garai gaw nga tim, tatut tinang a npawt hkridun shatai hpa baw rai ta, ngu ai hpe ahkyak ai. Anhte Hkristan ni gaw nlaw re law Karai Kasang e nga masu tim, kaga de she ahkyak tawn ai law law nga. Arawng aya kaw kun, hten machye ai ja sutgan kaw kun, hten machye ai n-gun atsam kaw kun, hten machye ai hpaji kaw kun, hten machye ai tinang a tsawm htap shingni hta kun, rai dum, byin dum, chye dum, lu dum, ram dum re, anhte byin chye. Dai gaw anhte asak hkrung lam hta hpa baw hta gaw gap nga ta? Zai bru jang hte gaw gap ai lam bung ai. Ding re, Karai Kasang mungga kaw n re sha, mungkan ga a lam ni gaw htum mat na, hkoi mat na, mat mat na shara, ding re lam gaw anhte gumrawng gumtawng let, anhte gaw gap nga yang, mungkan a hkaleng ni, mungkan a sa laru, kani laru, num laru, la laru, kun dinghku laru, mungkan ga ru yak tsinyam laru, mungkan ga ana zinrim ru law law wa aten hta, hkam jan lu ai lam n nga sha, nyawp rap re asak hkrung lam tai na, kalang ta myit daw mat, myit hten mat, myit htum mat, dai lam ni n nga jang, shamyet shanat ai mahtang gaw, tinang n-gun atsam, tinang marai, tinang arawng aya, tinang a ja sutgan kaw rai nga gaw, dai ni n nga mat wa jang, nyawp rap re asak hkrung lam tai na re. Tsawra ai hpunau kanu kawa ni, anhte myit shingran yu u ga, moi anhte lauban launa ni law law nga, grai lu su hte, manu mana lu su lu su ai ni anhte tai wa sai. Rai timung, Karai Kasang maga de nau n tsap ai, num de kun, num la de, mungkan a pyaw hpa lam de, KTV, kalap kaw lu na sha pa shara kaw gaw, sen 10, 20 gade mung daw jau ai. Karai Kasang a mungga hkyep myit n kam dat, alu gaw bang taw nga. Rai timung, alu hta Karai Kasang gaw nang hpe ra sharawng she re gaw, hpang jahtum ai gaw mungkan a laru hte, dai laru ni hte nyawp rap, moi na lauban wa rai nga le, moi grai lu su ni rai ma a le, ngu ai sha hpang jahtum am nga ta ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni, lai wa sai hkying ten hta anhte hpu awn kanu kawa ni, mungdan magam bungli ni law law gun ai ni law law nga ai. Dai manu mana gumsheng taw nga ai ten hta n dum shami re asak hkrung ai. Hpang jahtum ai gaw nyawp rap, asak aprat kaba wa, shing n rai tinang hkum hkrang hta dai ana zingri kun yawng hte mari bang la, mungkan a sa laru kaw kun wa adawt hkra ten hta nyawp rap, dinghku mung nyawp rap, kashu kasha ni du hkra, sa kan ni nang hpang kaw nyawp rap byin mat wa. Dai ni gaw anhte shawng nga kanu kawa ni, anhte man hta sakse rai sai. Dai majaw n-gun la ga, ning re kaw na anhte kaning re npawt hkridung, kaning re foundation kaw anhte asak hkrung lam hpe gaw gap nga ga ta ngu hpe myit yu nna, anhte dai teng man ai mungga kaw sha anhte manoi manat gaw gap sa wa ga. Dai ni a ga na nna hkan galaw ai wa gaw, lunghkrung ntsa hta gaw gap ai hpaji rawng wa hte bung ai, dai hpe hpaji rawng ai ngu tsun ai. Mungkan a hpaji janmau gade rawng timung, dai Karai Kasang a mungga hta n chye tsap, dai mungga hku asak n chye hkrung ai lam gaw masha angawk sha re. Mungkan ga a lam ni, mungkan a hkaleng ni, mungkan a laru ni wa jang, nyawp rap re asak hkrung lam n tai u ga. Dai majaw, anhte a prat hpe dai mungga lunghkrung kaw sha gaw gap ga. Anhte a shawng lam hpe dai mungga lunghkrung kaw sha gaw gap ga. Anhte a dinghku hpe dai Hkristu ngu ai mungga lunghkrung kaw sha gaw gap ga. Anhte a aprat hpe mung dai tengman ai mungga lunghkrung kaw sha gaw gap ga. Anhte a shawng lam hpe mung, anhte dinghku hpe mung, dai tengman ai mungga hta sha anhte gaw gap sa wa nna, mungkan a hkaleng ni, mungkan a ru yak tsinyam hkaleng ni law law ahtu wa timung, hkam jan lu na re, ngu na yawng hpe n-gun atsam jaw mayu ai, yawng hkra hpe mauhpa chyoi pra wenyi atsam jaw ya nga u ga law. Amen.